Awas! Punya mobil itu rawan terendam banjir. Siap-siap biaya perbaikannya bikin nangis. Banjir bisa datang kapan saja, apalagi di musim hujan. Tanpa perlindungan yang tepat, biaya perbaikannya bisa sampai puluhan juta rupiah. Bukan cuma mesin rusak, bahkan interior kena imbasnya. Untungnya, dengan asuransi mobil komprehensif yang mencakup perlindungan banjir, kamu nggak perlu pusing mikirin biaya. Karena asuransi ini memberikan perlindungan biaya perbaikan akibat banjir. Jangan tunggu banjir datang. Pastikan mobil kamu sudah terproteksi sekarang. Jika suka dengan konten ini, jangan lupa like, follow, dan share. Untuk kebutuhan asuransi Anda, hubungi LNG Insurance Broker sekarang juga di 0811850773. LNG Insurance Broker diawasi oleh OJK.